I awo, Cadochi Kock ku deporte. E aña aki un biaha mas Golden State Warriors ta den final kontra Cleveland Cavaliers den NBA. Despues di tabata tras 3-1 den serie kontra Oklahoma Warriors ta sa pa bounce back den gran forma i gana tres wega sigui. Ayera Warriors ta gana Oklahoma 96-88. Djaweps ta kumsa e serie final di NBA. I EPB San Nicolas a organisa dia deportivo pa su alumnonan despues ku eksamen ta tras di lomba i selebrando 20 aña di e skol. E dia deportivo tabata diferente i por a mira ku tur e alumnonan a gosa di e dia deportivo kaminda mester a landa poko den lodo. We weten dat op Aruba wordt er wel eens een funstacle georganiseerd. En nou, dat was super leuk, heb ik ook maar meegedaan. En de directeur die zei: "Ja, we willen wel een keer een funstacle of iets in die richting." En toen hebben we het over gehad. Toen zijn we op Mat Masters en Funstacle samengekomen. Om het zo groot mogelijk en uitdagend mogelijk voor de leerlingen te maken. De leerlingen vonden het ook leuk, hè? Ja, nou, ik moet zeggen, het was in het begin een beetje eng. Maar die tweede keer gingen ze vol in de modder. Dat was superleuk. Ja. Voor jullie zelf, het hele schooljaar en sport hier, is het gegaan? Nou, ik vond het heel goed gaan, eerlijk gezegd. Ja, en de leerkrachten waren ook super enthousiast. Dus de leerlingen hier op school worden steeds enthousiaster voor sport. Dat proberen wij ook te doen als sportleerkrachten. Dus helemaal top. Docente di deporte Alvin Tappenberg contento cu e dia deportivo bay. Idea a bin door cu, ja, Aruba a bira manera un tradicion cu Funstacle. Anto asina pa 20 aña di EPB e director a puntra nos si nos por organisa algo p'ele. Anto nos a dicidi di haci un Funstacle parti mot y seti rond. Si, si. Con bo mes a mira e reaccion di tur e alumnonan? No, mi ta kere hopi bon. Dus mas bon como a pensa den sentido cu nan a yuda nos arma tur cos rond, nan a inzet, nan inzet tabata tremendo y mane por mira awe tur mucha goza, enjoy un mundo. Nan a wou meke parti lodo, tur ta duik den dje, tur ta yuda otro den e parti seti, dus e teamwork tabata excelente. Excelente. E muchanan a diverti? Nan a diverti, nos tur a diverti, e docentenan tambe, tur hende a diverti. Tur ta un baña escolar la sera bon nos por haciendo aki? Sigur, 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 sigur. No, e aña escolar a sera hopi bon. Anto bra ya cu un tremendo actividad asina grandi y pabia na IPB cu su 20 aña. Funstacle Master tambe a duna un man na e dia deportivo. Meneer Alwin a acerca nos pa cu pasobra IPB ta celebrando 20 aña di existencia, sera nan a acerca nos, nan kier haci un actividad pa su hobennan y door cu nan ta hobennan hopi actief dus nan kier a bin cu algo echt fun y cu obstaculo. Dus era nan acerca Funstacle Master pa cu esaki nos ta yuda nan cu e actividad di awe. Normal bosnan ta yuda ora bin peticion? Si, normalmente nos semper cu nos haya nos ta yuda. Nos ta yudando tambe un studiante di IPA, esey ta su actividad ta mañan tambe. Y semper nos ta nos ta mas habri pa nos yuda scol of un studiante cu kier of un diferente organisacion cu kier organisa algo diferente pa nan trahador of studiante of. Ya, si, korekto. Mira kon el a bai awe, el a gosa. Super bon, nos mes a keda sushi, muchanan ta bin brasa nos, echt e ta ta hopi leuk, hopi leuk. Nos tur dos a dun mes, tur. Si, si, e ta ta hopi leuk i nos a wak e muchanan echt enjoy it. I nan a pasa dos biaha, e prome tabata pa fun, anto despues tabata pa minuut, korekto. Dus nan a have fun i nos a hopi kontento di a forma parti di di e aktividat aki i ku nos a wak un smile den tur e hobennan na nan kara. Manja de basta pasobra nos mester a bai den lodo ku e kosnan ei. E tabata basta dushi si. Si, hopi dushi, hopi zuiver. Ora nan a bin ku e idea aki, kon boso vang e op mes den klas? Ho, min keda bin si. Min keda bin, mi tabata manera bai den lodo sushi mi kurpa, pero despues bin, eksperensia tabata basta dushi.